Yo. Halo teman-teman, welcome back to my video. Kali ini aku akan unboxing sebuah kamera yang kemarin aku beli. Dan kemarin tau lah, aku belinya itu suruh menunggu tokonya, nungguin sekitar 20 menit. Harusnya tutup jam 8, tapi mereka masih nungguin, saking baiknya penjaga tokonya. Oke, langsung aja teman-teman. Tada, ini kameranya. Kemarin aku beli di Digital Borneo. Ini store-nya ada di Banjarbaru dan Banjarmasin. Nah, nanti aku akan sisipkan linknya di description ya. Oke, langsung aja. Sifat lumayan ke pasar. Jadi teman-teman, aku kemarin beli ini Lumix G7. Ini kayak kebalik ya. Ya kebalik. Aku pakai kamera HP ini. Ini nggak apa-apa. Kita lanjut aja. Oh, nggak sabar buat pakai kamera ini. Tapi kali ini aku unboxing aja teman-teman, nggak ada review karena aku belum tahu juga. Maksudnya ini kamera pertama yang saya punya. Jadi kali ini unboxing aja. Oke, lanjut aja. Jangan nunggu. Pertama ini daftar harga. Terus ada kartu garansi. Ini garansinya setahun. Ini syarat-syarat garansinya aku nggak terlalu dengar kemarin karena aku fokus sama kameranya, tapi bisa ditanya langsung sama penjualnya. Terus yang pertama ini ada DVD-nya sama manual book-nya teman-teman. Ini kayaknya jarang dibuka ya, ini aku nggak pakai juga. Nah, terus yang ditunggu-tunggu ini teman-teman, kayaknya nggak dulu ya, kameranya kayaknya terakhir. Di dalam boxnya itu kita dapat strip. Ini ada strip. Kita langsung lihat aja kayaknya stripnya menarik atau bagaimana ya. Stripnya ada tulisannya Lumix G aja, nggak tujuhnya ya. Tapi kayaknya talinya kecil ya teman-teman. Nggak apa-apa. Next. Oh, jatuh. Terus lanjut ya. Ini ada charger teman-teman. Ini kabel colokannya ke listrik. Ini chargernya ada di sini ya. Charger. Oh, chargernya sekalian nempel sama baterainya. Nah. Nah, ini baterainya teman-teman. Langsung nempel sama ininya. Terus kita dapat colokan yang kaki 2. Ini dapat 2 colokan teman-teman, ada yang kaki 3 juga. Terus ini ada kabel data berfungsi ini. Apalagi ya, ini nggak ada lagi teman-teman di sini. Tinggal nah, ini lensanya. Kayaknya lensa berapa ya? Lensanya teman-teman, ini berapa lah? Ini kelihatan teman-teman ini 1442. Aku nggak tahu juga nih 1442 ini kayak apa. Tapi itu kamera pertama saya. Kayaknya aku akan perlu searching lagi teman-teman. Terus ini yang ditunggu-tunggu kameranya. Ini nggak ada lagi sihnya. Ini kemarin keingatnya dapat free. Baik sekali di Digital Borneo itu sebenarnya teman-teman. Banyak diskonnya lagi. Wow, ini kameranya. Ini tampilannya kayak
apalah, ini seakan-akan kayak kamera DSLR. Ini ada view findernya. Dan yang paling menarik dari kamera ini teman-teman, makanya aku pilih ini karena kameranya enak buat vlog, bisa diputar-putar gitu. Satu pertimbangan juga teman-teman, kenapa aku memilih kamera ini, karena biasanya aku kan solo travel buat bikin vlognya itu sendiri, jadi perlu ada yang tekan kamera gitu kan. Tapi ini karena Panasonic ya, Sony lagi teman-teman, Panasonic Lumix G7 ini udah ada fitur wifi nya, bluetooth sama NFC kalau nggak salah ya. Dan fitur bluetoothnya ini sangat membantu sekali teman-teman. Itu disambungkan sama HP, tapi ada aplikasi tambahannya. Nanti kalian taruh kameranya, nanti kalian kontrol lewat HP. Ini enak buat unboxing gitu, sama video kalau kalian sendiri. Ini aku nggak sabar menggunakannya. Oke, kita pasang dulu lensanya ya. Do. Langsung pasang lensanya ya. Ini cara pasangnya ini katanya titik merahnya ketemu. Ini ada titik merah di lensanya ini, ketemu sama yang ada di kamera ini. Kayaknya harus buru-buru bikin video ini teman-teman. Temanku udah pengen masuk kamar, aku kunci. Oke teman-teman, videonya aku skip dulu karena temanku mau masuk kamar dan kayaknya gak enak sekali karena ini kamar berdua. Jadi kayak aku gak enak gitu teman-teman. Jadi videonya aku skip dulu. Teman-teman, kita lanjutin videonya karena temanku udah di dalam kamar. Ini tak foto-foto. Jadi teman-teman, kenapa aku pilih kamera ini, karena di sini lumayan, kalau dari segi harga lumayan murah. Dan yang kutunggu mention sebenarnya ini ada viewfindernya teman-teman. Nah, viewfindernya ini ada sensornya. Ini otomatis teman-teman. Kalau biasanya di Canon itu kan ada tombol buat viewfindernya, tapi ini langsung ada sensornya ya. Dan yang paling penting itu buat saya pemula itu nih, layarnya bisa di flip kayak ini. Jadi kalau ngevlog bisa sendirian. Sekian dulu kayaknya video unboxing dari saya, karena ini video tentang unboxing aja yang nggak ada review. Masalah ini baru pertama kali aku pegang kamera dan ini aku nggak tahu fungsinya apa aja. Aku tahu fungsinya buat rekam video sama foto-foto aja, tapi kalau mau fungsikan yang lain-lain kayaknya perlu googling dulu teman-teman. Dan kemarin juga aku dibilangin sama penjualnya, kalau ada mau ditanya-tanyakan silakan di DM aja. Nah, nanti aku akan lampirkan di link description tentang IG-nya teman-teman, IG-nya, dan pasti ada yang bertanya-tanya ini harganya berapa. Ini harga normalnya sebenarnya 7,9, tapi kemarin di Digital Borneo itu ada promo cashback 1 juta, jadi aku dapatnya 6,5 teman-teman. Sebenarnya ini kameranya dulunya harganya sekitaran 10 jutaan ya, tapi tiap tahun dia turun. Dan kebetulan aku dapat yang harga paling terendah sesuai dengan kantong. Dan kalau menurutku keren ya, apalagi buat YouTuber pemula, kayak fitur-fiturnya kayaknya nggak terlalu sulit ya, apalagi cuman buat vlog-vlog gitu aja. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Jangan lupa kalian like, subscribe kalau kalian suka sama video ini. Dan sampai ketemu di next video. Kayaknya di next video aku akan mereview, tapi
harus belajar dulu dari pengalaman. Aku harus operasikannya dulu sama searching di Google. Oke teman-teman, sampai ketemu di next video. See you.